enak dong, enak dong, enak dong, enak dong, enak dong, dong, enak dong, enak dong. Halo guys, selamat sore guys. Ketemu lagi sama aku Cece Muti. Biasanya kan kalau kalian ngikuti terus channel aku Cece Muti Lin Channel, kan biasanya aku yang muncul tangannya doang tuh masak-masak. Sekarang aku muncul nih. Nah, kali ini apa nih yang mau Cece Muti bikin? Lah, kali ini Cece Muti mau bikin minuman yang berkhasiat banget. Ini tuh bisa bantu kalian semua guys, minuman ini. Dan minumannya juga murah, berkhasiat banget, dan pokoknya tuh membantu kalian banget deh. Apa sih? Pada penasaran kan? Apa? Lah, kali ini Cece Muti mau bikin minuman dari bahan bunga tempayang. Kalian sudah pada tahu belum bunga tempayang itu apa sih? Buat yang pada belum tahu bunga tempayang itu apa? Lah, nih Cece Muti mau kasih tunjuk ya, apa tuh bunga tempayang. Ini Cece Muti udah siapin bunga tempayang. Nah, seperti ini ya bunga tempayang itu. Buat kalian kalau yang pada belum tahu bunga tempayang kayak apa, kayak gini ya guys. Oke. Jadi ini tuh bentuknya mirip banget kayak biji salak atau pala ya, kayak gitulah ya. Seperti ini ya. Kita perbesar. Seperti ini. Seperti ini ya guys, biji bunga tempayang. Kelihatan kan? Jadi seperti itu biji bunga tempayang itu. Nah, apa aja sih khasiatnya biji bunga tempayang ini? Kalian harus pada tahu ya. Khasiatnya si kecil ini nih ya, berkhasiat banget. Itu buat meredakan sakit radang tenggorokan, sariawan, panas dalam, batuk. Lah, panas dalam gitu ya. Bisa banget tuh. Pokoknya rutin aja nih minum ini nih. Bunga tempayang, ramuan bunga tempayang. Ya. Nanti Cece diamin deh, berapa kali minum tuh sudah bakalan pasti berkurang batuk kalian atau sariawan kalian atau radang tenggorokannya. Pokoknya nanti diminumnya sehari 2 kali, pagi dan malam hari. Oke. Nanti Cece bikin ramuannya itu selain pakai bunga tempayang, nanti juga pakai ini gula batu. Jangan lupa gulanya jangan pakai gula pasir ya guys, nanti ya pakai gula batu ya, seperti ini nih. Nah, buat kalian yang pada bingung belinya di mana bunga tempayang itu, kalian bisa beli bunga tempayang di toko bahan jamu. Harganya murah banget. 5.000 dapat berapa biji ya? 10 biji apa lebih gitu sih, nggak mahal pokoknya. Tapi khasiatnya top banget. Oke. Paham kan teman-teman? Buat yang pada penasaran nih kayak apa cara bikinnya, oke sekarang kalian ikutin aku terus ya. Oke, stay tune.
sekarang kita lanjut ke proses pembuatan ramuan bunga tempayang. Lah, kalian juga bisa banget minum ramuan ini sehari 2 kali ya, atau sehari 1 kali buat jaga diri kalian. Lah, sekarang ini kan lagi marak nih virus corona. Lah, ini bisa banget jaga kesehatan dalam tubuh, khususnya tenggorokan kalian. Jadi biar si corona itu cus pergi jauh-jauh deh. Oke. Sekarang kita lanjut proses memasak air cuci. Cus deh, stay tune ya. Oke guys, di sini udah aku siapin bahan-bahannya untuk membuat minuman kali ini. Minuman bunga tempayang. Oke, di sini apa aja sih bahan-bahannya untuk membuat minuman kali ini? Jadi ada bunga tempayang, gula batu, dan air. Simple banget kan? Di sini aku udah siapin air. Airnya 500 ml. Nanti air 500 ml ini kita rebus bersama dengan si bunga tempayang ini. Jadi sampai airnya menyusut menjadi 250 ml saja. Jadi bisa dibilang ibarat 2 gelas ya guys ya. 2 gelas air itu nanti kita rebus, kita sisakan jadi 1 gelas air aja. Jadi seperti itu ya. Jadi nanti untuk 500 ml kita pakai 10 bunga tempayang. 10 bunga tempayang, 500 ml air, dan 100 gram gula batu. Atau kalau kalian nggak terlalu suka manis, kalian bisa kurangin si gula batunya. Atau mungkin pengen lebih manis, ya terserah. Opsional ya guys, terserah kalian aja kalau masalah gula ya. Tapi kalian mesti pakai gula batu loh ya, jangan gula pasir, oke? Karena khasiatnya kan juga beda gitu loh. Oke, sekarang jadi ini aja, 3 aja ini bahannya. Sekarang kita lanjut ke proses membuat si minuman ini ya guys. Sekarang kita lanjut merebus. Stay tune ya guys, bersama Cuci Muti. Guys, sekarang kita bikin ya minumannya. Jadi ini air 500 ml kita rebus, lalu masukkan 10 biji bunga tempayang. Ini sudah dicuci ya guys. Oke, sudah dicuci. Kita rebus aja. Ini nanti sampai airnya tinggal separuh. Kalau airnya sudah tinggal separuh, ini nanti si bunga ini kalau kita rebus nanti dia itu mekar guys. Jadi dia seperti jelly gitu rasanya. Seperti jelly, nanti kita saring diminum. Oke. Nanti gula batunya dimasukin kalau airnya sudah, kita tuh sudah mau ngentas gitu loh, sudah mau ngentas, sudah mendidih, sudah mau selesai, baru kita masukin gula batu. Oke. Jadi ini rebus aja terus sampai tinggal separuh airnya ya, pokoknya begitu. Ini airnya sudah mulai mendidih ya guys. Ini bunganya juga sudah mulai mekar kayak gini. Bisa dilihat ya guys ya, sudah mulai mekar dan airnya berubah menjadi coklat. Nih, sudah jadi coklat nih. Sekarang kita masukin gula batunya ya. Oke, gula batu sudah masuk. Oke, seperti ini ya guys penampakannya ya. Bisa kalian lihat kan? Ini jadi mekar gitu loh. Jadi mekar seperti ini. Kalian bisa lihat garis di kompor, garis di panci. Tinggal separuh ya. Jadi ini sudah selesai. Sekarang kita nunggu dingin. Nanti kalau ini sudah dingin kita saring ya. Oke guys, jadi ini setelah aku rebus terus aku dinginkan, hasilnya seperti ini ya.
itu airnya warnanya coklat, jadi kayak teh gitu. Ya. Ini si bunga tempayangnya ini warnanya hitam gini. Kayak gel gitu, tapi ini kulitnya kasar. Jadi nanti harus disaring dulu, tapi bunganya kayak gel. Nah, kita juga butuh untuk makan si bunganya itu, guys. Tuh. Ya, gini ya. Tuh. Gendut-gendut. Padahal ini tadi kecil kan? Kalau sudah direbus jadinya mekar kayak gini. Tuh. Kayak gel. Guys, biar lebih jelas lagi tekstur bunga tempayangnya, aku taruh di piring kecil ya, biar kalian bisa lihat. Udah kelihatan belum? Kayak gini ya. Gini teksturnya. Tuh. Kayak gitu. Jadi kayak gini nih teksturnya si bunga tempayangnya. Tuh kan, mirip gel kan? Tapi ini dia kulitnya agak keras, jadi kerasnya tuh mirip sama kurma. Kalau kalian tahu kulitnya kurma tuh, mirip tuh. Ini sama kulit kurma. Gitu guys. Oke, ini ada bijinya ya, bunga tempayangnya ada bijinya. Ini bijinya jangan sampai kalian makan. Jadi bijinya dibuang ya guys. Kalau daging bunganya bisa dimakan. Tapi kalau bijinya harus dibuang ya. Kayak gini nih guys. Bijinya. Ini kalian buang loh ya, jangan sampai kemakan. Kalau kulitnya ini kasar, jadi disaring aja. Bijinya buang, bunganya boleh dimakan. Kulitnya buang karena kasar, oke? Saring. Oke guys, jadi ini udah selesai aku saring ya. Jadinya kayak gini ya, kalau sudah selesai disaring. Halus gini, ini sudah jadi kayak gel nih. Ini bisa dimakan juga. Oke. Ini yang hasil saringan kasar tadi. Jadi dia seperti ini. Apa ya? Warnanya tuh mirip cincau hitam. Rasanya ya hampir mirip juga sih. Kayak gitu. Tapi namanya jamu ya pasti ada kayak rasa-rasa teh kayunya gitu. Tapi ini mirip kayak kurma juga sih. Mirip kayak cincau sama kurma. Kalau sudah disaring jadinya kayak gini. Ini airnya. Oke, sekarang ini bisa dicampur. Habis itu siap diminum deh. Hasil ampas saringannya tadi aku masukin lagi. Karena ini udah saringan kedua, jadi pertama aku saring pakai saringan besi yang kasar, yang besar-besar. Itu lalu yang keduanya aku saring pakai saringan besi yang lebih halus. Jadi hasil saringannya bisa halus. Tuh, ini kita aduk-aduk.
Dah, sekarang siap diminum. Jadi minumannya berasa kayak ada gel-gelnya gitu. Oke. Sekarang kita